Ba-da-ba-ba-ba, I'm loving it. Rowch galwad I nhw. I can't. Helo, fi yw Priya Hall a croeso nôl I HAUS, lle dwi'n cael y cyfle I holi mewn westai arbennig dros gêm o bingo, sort of. Ba-da-ba-ba-ba, I'm loving it. Rowch galwad I nhw os ti moyn actor ffantastig. Croeso I Aisha! Sorry, ti di bod yn wyneb o Maci D's 13s. O ti ar un o hysbysebion McDonald's? Faint o free McDonald's ges ti ar ôl wneud yr hysbyseb? Ges I un. Oh, just un? Ia, wrth I fi ffilmio. Be nes i gael? Chips. Na fe? Na fe. Dim burger? Na. Dim chicken nuggets? Na. Dim wrap? Na. Dim salad? Na. Ond o'n yn really nice I fod yn deg. Wel, not that nice. Wel, hynno. Fi methu actio na fwyn gan fod fy nghalon mor galed a chareg. 30. Beth yw'r rôl gorau ti wedi cael hyd ma? Probably yn chwarae Eva yn galwad. Fel actor, oedd e'n perffaith achos oedd gennych chi'r amser I fel ymarfer fel oedd e'n theatr, ond wedyn yn cael ei seithi fel ffilm I deledu. Wild. I fod yn 16 mlwydd oed a wedyn 40. Yeah. Sut nath o oed I ti? Actio fi. No make-up? No make-up. I wneud I chi edrych o 40 mlwydd oed? Oedd e'n brain swap. O'n i'n 40 yn corff 16 mlwydd oed. Freaky Friday type Freaky situation. Friday, yeah. Fy hoff le yng Nghymru yw Aberdaugleddau 22. Ti'n ennill Oscar. Pwy yw'r person cyntaf ti deall o'r llwyfan? Probably cariad fi. Oh, Yeah, cute. Diolch am darllen y sgript Cymraeg pan ti'n methu siarad Cymraeg. Os oedd hi'n ennill Oscar, bydda i'n diolch fy nghaffod Biff a Boo, y Sarah Michelle Gellar. Ti? Mae'n gwneud complete synwyr. Ti gorfod cyfadde bod ti'n posh os oes gen ti pantry 33. Does gen I ddim pantry. Be sy'n digwydd efo hyn? Pryd oedd ti'n gwybod bod ti eisiau bod yn actor? Quite hwyrish, actually. 17. Nes I fel tyfu bach o pethau pan o'n i'n ifanc, ond oedd dy fi fel loads o hobbies. Like, o'n i'n really active child. List o'r hobbies. Athletics. Okay. O'n i'n rhan o air cadets, a wedyn bach o amdram ar yr ochr fyd. Eclectic mix. Yeah. Ond actio. Os well dy ti cael rôl yn y theatr neu y teledu? Ond mae hwnna'n horrible. Oh, sorry. I didn't like that. Oh, sorry. Oh, na. Teledu yn fel first love fi. A maen nhw'n train ti'n really dda, yn talu ti'n dda, ond sdim teimlad fel y teimlad sy'n chi'n cael ar y llwyfan. Instant gratification. Fy hoff siap yw sgwar 44. Yn dy glyweliad gweitha, beth o fe? Cymweliad troi gerdd. Es I mewn na. Hope and wish and pray. Yeah, nath e ddim digwydd. That's okay. Nes I crio? Yeah. Ond dyn ni gyd yn crio. O, dyn ni gyd yn know what I crio, mean? mae'n iawn I crio. Cofio pawb, mae'n iawn I crio. Fi'n neud e pob nos. A bore. A bore. Yeah! Dwi'n massive simp. 65. Pwy bysa ymuno â ti yn dy dinner date perffaith? O'n i'n extra sex education. Nes I cwrdd â Otis. Aisa Butterfield. A so on. Oherwydd o'n i'n newydd ar y set. Oedd y person fel, okay, lle cael ti a just a dod allan o'r drws a just dal y drws I Aisa Butterfield cerdded trwyddo. Okay, cool. Mae'n do. It's fine. No, it's fine. O'n I just yn aros na, wedyn dath Aisa I just ymlacio ar y drws yr ochr arall. O'n I fel, say something. It'll be cool. Ti'n mynd eisiau dweud? Be? So I have to hold the door open for you. Okay. A oedd e fel, oh, do you? That was it. You are a big star. And I died that day. O, nes ti ddim chwydu, so... Na, true. Well, at least there's Chwasiga. that. Beth yw'r tri peth mae rhaid I pob actor gael yn mwyn llwyddo yn dy fan di? Ymanedd, gyda dy hun, gyda pobl arall, a gyda'r industry. Rwydwaith cymorth, pobl sydd yn yr industry, ond hefyd lle allan. A caru beth ti'n neud. No. Yn y cliché. Cos mae'n galed, mae'n really galed, a mae'n galed cael yr motivation I wneud pob dim ac I cario ymlaen trio. So, os ti'n caru beth ti'n neud, mae'n just yn llawer haws I chi.
Rhif 88. Haws! Hey! OK, beth yw'r cwestiwn? Beth yw hoff raglen teledu queer? Ooh, great question. Be sy'n cyfri fel rhaglen queer? Dyn ni gyd yn gytuno o Buffy the Vampire Slayer yn first true queer representation. Ond actually, problematic. Yeah. So gay. Yeah. Falle feel good. Maen nhw'n really, really, really dda ar stand-up. Good choice, good choice. Diolch. Yeah. Wel, dyna fe. Diolch am ymuno ni heddiw eisiau. Ymunwch chi ni tro neto am gêm arall o HAUS! I'm loving it.